Meic guayna ta gaymei lau thuan. Latdiutatmei 22 tuang 9 khou kumna hy e. Athei lay tatmei guay tei gaanhmei riu tei thu how e tiki, akhou sa bammeipu khwan tei thu kaniw chu mak ge. Khrista ta aniw saw arun tawmei khou tii kalailou ngammei ngam nai e twmei Paul kalung lay patmei pary khou rui aniw how e. Paul ta kaumei ganv khou gaanhmei riu rui swboulouna ringhpouc rui kachu kan e. Tiki kadaeng khou bammei nunc tei gaanhmei tei thu how the. Khoutei kasin karamei na tei hamhna Ravguangc khwan tei thu kaniw chu mak khwan e. Heikumhmei lwnlung aniw khou ni nai bam tu cho? Ravguangc riu gaanhmei how the tiki kakhwan tei chu duak bam tu cho? Kalum kariumei bam khou, kathiu tatmei gaychamv dinc bam khou, hamhmei thei rey reyna kalum bammei ganv khou kakhwan kiu aniw chulou thay mak bam cho? Kamei lamluailoumei tei aniw how liang lianglou e tiki, kalai makna kalwnlung sw bammei thiak khou tei hankailou dat tiam tiam bam tu cho? Ringhpouc baanc rui zayloumei khou, kathanmei saeng khou tat khang Paul kumna katkutlou pary khang aniw ta kaulou tuang e. Nkingloumei guayna ta thuanc ku the. Mi bing zading sanuhlou thuan. Jonah chapter 1, verse 1 le 2 bi ati kahiak tang e. Kani khat amithai sa kapay sa, Jonah khou ri karuangna rynhung e. Katum ga Nineveh lamlian lam ga, selu ga baniom kui langbi rynro. Balangbi baniom sianu bing ga ei mu rui. Sianu khat le kasianu dauzanu sip ungnu, Nineveh lam Jonah ding selang rikruangna ringak rui. Jonah na sino mak ngak rui. Ati ga maan chungzei mak nu gana, kanang nu pisuak ngak rui. Anina bathai mak nu mi, bariak maktabi chuan riak, Nineveh dan nu amlui e. Kok thang nua mak nu, se nua mak nu riakbi, selang kau thang nu. Maktabi kasi rau nu tunbi mei tuang nu. Hei bing hei a am nu za e. Katat duak nu hei a bai katak e. Ati da chungzei thang nu om bape khat la, rikruang om angak nu chuan mu ding nu bina bi ani ding tunpan sat thang e. Jonah na kahambi, chungzei thang nu kaanbi, Nineveh ga sunglei lat dam e. Bani kum ga kalei ga lunglat dam e. Ani a ani chungzei thang nu paanna, rikruangna ani lang paam tu thang lu ding bo. Ngai thang ung nu bing zading suan ka rui. Hei mana ze racha gay le, Tateibe paruang kai kana padum 9 ge cheu rau le. Swna ge a kangme ada ge bamme a kababe ze panui ngau da kane asu kam poumbe kua a panui seu mak le. Khrista ze anui hadaw gay balua ge anui du teu kali gay ngambe reze lamui le be ze Paul palung hali patbe ge anui ngau le. Paul dage kube lua ge kababe mbeu ne teu tow gay lu ze pachu kam pou le. Zai si patai bamme ramme ne kababe ze a ngau de le, kagane kam poube kua a seu mak le panui a. Aigumbe talung anui dage lei ze bam bam e. Tingwang gu kababe a ne ngau lu pakua ze seu mak ze bam e. Kalum haruabe bam ge pasui chibe kaibe samsa bambe bam ge makzayne reyna ze kalum harua bambe ge pakua ze anui seu si mak ze bam bam e. Pana ngua da gay ze bambe ze anui ngau le, anui palui palung teu ze Tingwang dage chigay mak zai anui talung kali mak zai bam bam reymei. Tingwang ne anui du zu gay zai karchibe mphui ge tat ra anui teu ke le. Paulbe gum zai anui lung pala leina ne anui pachu ngua zai ringting karchibe ge lung ke le. Nking gaymei leina ze Tingwang ne hingnam gaybe pei changlou tua de le. Mathiu tu thuanziu adaw khe e. Karaibou Korinthmei padum 2 gu parin 9 ga haichiu ziu rau khe e. Mei khat niw di ngau makbo, maksai chiu makbo, haichiu pat ne chiubo mei khat niw di maning pat makbo hina se, Tingwang niw patu lungcsamei leng kaden khai mibo e. Aliu ringting lam hei aliu niw ngaubou nai lungchun kahi taw khaibo ganiw chak ge. Chunwi mathabo niw machunbou nai agunbou pi e. Kakungbo wan niw malum masabo pi pat le. Aliu ngauziu paramba sibo suang, Rapiu gu kareng hei di tap tap be chiuziu Bible niw dinc khai e. Karaibou Chuwangmei padum 18 ka, Elijah tu maning dai khe, tingkum 3 tingsa makbo sai, kamuang puayna tinggen ga ngau niw de. Kamuang se siamzu mibo zaeng niw, chamei keng khaniw ngau khai mak sui e. Chiudi Rapiu khwan king bammei Elijah leng ra tingsa keng kha sawang rabou kamuang e chiubo siniw e. Chamei khang khat leng puayna kha ngau khaibo se, kadibo thuidam wang rabou larian aliu leng thiu sui e. Rapiu niw puayna khabo madan aliu khu nde lian khai gulo. Thainai aliu lian khaibo Rapiu gu kawibo madan leng se thuan kiu khe. Sichiuziu karingbo piu niw aliu leng pawan kasabo wan ga wa akhat mei suang habo kaden khai bam e chiubo malum khe. Nking khaimei hina tu thuan kiu de.